Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Эфире я, массасанна, «Вахареи кхолламеи» яха передача. Тахан укх передаче дакъа лаца оаха йийхай Кукурхой Шабазгарий Мадина. Мадина, марша йоагӀалва. Марша. Мадина, ГӀалгӀай Республика дешареи Ӏилмани министерства къаман отдела говзанча я хьо. ТӀаккха оаш къахьегалга, болх белга, сона ховш да, къаьстта гӀалгӀай метта гӀулакх дӀачӀоагӀдеш, лакхдеш. Нийса яхий аз? Нийса ях. Тахан цу хьакъехьа, аьлча бӀаха хетар сона, хӀаьта къаьстта вай таханара передача хьоашалнаькъан аьла кхоллама хетаяь. Баркал шоана со хьоашал хьаехара. ГӀалгӀай, хӀанз укх программа цӀи ма йий «Вахареи кхолламеи» яхаш. ТӀаккха са сай кхоллам бувцаргьяц тахан, цудухьа хьоашалнаькъан аьла дийна вац, аьла цун кхолламах дувца, цун вахарах дувца, иштта вӀашагӀкхийтта да-кх вай воаш. ХӀаьта тха балхах лоацца аз аьлча, тха болх гӀалгӀай мотт боаржабеш, бебабеш, школашка, колледжашка, массанахьа деша даханза долча берий учрежденешка цун хьал тоадеш, иштта къахьег оаха вӀаштӀехьа доагӀача тайпара. Дукха моттиг толаме я, хӀаьта кхы кхоачашде дезаш дукха да. Из доацаш хургдац, массасанна кхоачашде дезаш дукха да. Саг мел ваха леладе дезаш ма дий массадола хӀама, гӀулакх из дале, болх бале, нийса ях. Мадина, тӀаккха хӀанз аьла, вай хьоахаваьча цун кхоллам, цхьа ши тайпара оагӀув йолаш, оалаш дола дош, сурт дуллаш дола, масса долаш дола хӀама, саг ше а ма варий ши тайпара ала йиш йолаш. Сона, бакъдар аьлча, Даьла хетам, цкъа бӀаргавайнав цхьа кӀаьда, сабаре, Дала ца елча хила йиш йоацаш йола цхьа сабаре оамал яр цун, иштта дарий из? Иштта дар. Сона аьла вовзар мишта хиннад аьлча, тхо ишколе дагӀача хана журналистике кружок яр. Деша ягӀаш да из? Деша ягӀаш да из со. Геттара зӀамига йолаш да из, пхелагӀча, ялхлагӀча классе ягӀаш. ТӀаккха из кружок хьа ма йийллинге, цу чу дӀаяздар оаха школера, дукха дола бераш дӀаяздар, со цу юкъе яр. ТӀаккха ЦӀолой Зара яр тха кулгалхо, цо тайп-тайпара вӀашагӀкхетараш дӀакхухьар. Тхона хьабийхе бӀаргагора Гаьгенаькъан Гирихана кинижкаш тӀара тхоашта бӀаргаго безам мел бола нах. Мел чӀоагӀа да из цу хана. Чахкнаькъан СаӀид, Пеленаькъан Махьмад-СаӀид. Иштта тайп-тайпара дукха йоазонхошца вӀашагӀкхетар хулар. Бакъда укхунна оаха геттара терко тӀаозар фу дар аьлча, ер хьавалехь, чӀоагӀа кийчдир тхо. Иштта оаха, тхо мишта хила деза, из волча метте тхо мишта хила деза, дийцар тхога Зарас. Иштта лаьца ваьнна ва из. Цунна из волча метте йистхилар иштта хила деза, стихаш ераш ешаргья вай аьнна. ТӀаккха лаьрхӀа цун кхолламе эггара лоархӀаме йола стихотворени лархӀа йиш йолаш я-кх из «Мордва». Из «Мордва» яха стихотворени йийшар. ТӀаккха цо из ешаш лаьца ваьнна моттиг ма йий из? Е. Цунна цо хетаяь стихотворени, хӀанз тха берий сакхетам бий, из човха барий хьогӀ, иззал, да, воккха волаш а, хӀанз а тӀехьа аз йийшача цхьа аддакха дешашца морц аьнна. Морц цо дехкаш дола сурташ. ХӀана аьлча, цунна вӀаштӀехьа даьннад из. Ше йоазонца сурт далар мо, из вешта сурташца сурт, из чӀоагӀа цу хӀаман кӀоаргал, кхыча наха ца зувш дола хӀама гуш тӀаккха вӀаштӀехьа даьннад цун. Иштта аьла вай вовзар хилар тхона. ТӀаккха тхо вӀашагӀкхетаре хилча, оаха цунна хаттараш телар, журналисташ ма дий тхо, къона журналисташ. Цунна чӀоагӀа безаме хийтар из вӀашагӀкхетар. МалагӀа шу да из, Мадина, дагадоагӀий? Из да 1995-гӀа, 16-гӀа шераш да-кх уж цу хана. ТӀаккха цул тӀехьагӀа укхаза Элдарха-ГӀалий тӀа музей, Исбахьален музей, цига хӀанз а. Цига дӀайхьаш из яр, гойтам бар, цун суртий гойтам. Цига дийхача тхона вовзаш ма вий из, хьалха бӀаргавайна а цун кхоллам. Цул тӀехьагӀа-м дукха хӀамаш дийшар оаха. Из вайзачул тӀехьагӀа, да, цхьа «Дош» яхаш дола организаци яр. Цо арахецаш дола журнал дар. Цо наьнага яздаь каьхат, вешта СибрегӀара даьхен яздаь каьхат, тайп-тайпара уж яздаь, дукхагӀа вовзаш вар аьнна ях аз. ТӀаккха цу Илдарха-ГӀалий тӀа дахар тхо еррига класс, тха хьехархо, дукха нах бар цига. Е хӀанз вайна хьалхашка уллаш йола буклет яр, е цига енна яр. Укх тӀа цун вахара никъ, иштта сурташ, цхьацца укхун вахарах шоашта хетар яздаь, отзыв оал-кх эрсий меттала, иштта баь болх ба. ТӀаккха укх метте сона фу хилар аьлча, цхьа сурт дар хӀанз укх тӀа хьажаш дац из. Овлаш дӀахоададаь ба тахан, цул тӀехьа цхьа ткъоралг хьаара яьнна, вай къаманца бистабар цо из. Овлаш тета аьнна, Ӏадига къам ткъоралг тесса, дийна дисад аьнна. ТӀаккха хӀанз тахан вай къам иштта дийба-дийба, иштта вай хӀама сел масса йола оагӀув нийсъеннаяц, хӀаьта цар са мел тийсар кхоачаш ма хиннадий вай къаман. ПаргӀато, дешара, Ӏилман паччахьалкхе метта оттар. ОагӀув, хӀа, паччахьалкхе метта оттар, унахцӀено. Масса йола цар са мел тийса оагӀонаш йолаш я вай тахан. Цудухьа тахан цун йоазонаш юха-юха дешаш цецйоал со цох. Са мел тийса дукха хӀама кхоачаш хиннад-кх хӀанз тахан хетаргахьа. Воккхий вергвар-кх хьо. Из хӀанз Ӏа аьнна долаш дола сурт цига зийр Ӏа цу хана? Цига зийр аз, из цун сурташ бӀаргадайна дацар сона. Иштта сона «Лоамарой лаьтта» бахац яха стихотворени, хӀаьтал-метал цхьацца иштта юкъе-гӀар стихаш а, мордваи, цун сборникаш кхыдерг бӀаргадайна дацар, хӀаьта стихаш жайнар сона. Дукха йиша, ладийгӀа иштта. А иззал цун говзал а, суртанча из ва аьнна сона хетацар. Цхьа ший тайпара ма варий из, шо Ӏа яхаш. Цун оагӀув, цо дуллаш дола сурт Ӏа Ӏайха ма яхий из, дар ший тайпара. ТӀаккха цо язъеш йола йоазув дӀа Ӏа дешашехь ца кхетий, цхьа ха яьлча, тамашийна кӀоарга чулоацам болаш. Ӏа дешашехь да оал-кх, цхьа сакъердам тосс аьнна. Интрига да ер. Иштта цхьа уйла тосс цо, тӀаккха из уйла цун чаккхе ха аьнна. Ӏа кӀоаргалу. ХӀа, дӀахо, дӀадеша деза из. Чу гӀолла чакх мишта йоал уйла хьахьокх цо. Мадина, хӀанз из сурт хьона эггара хьалха бӀаргагучча хана Ӏа Ӏайха кхетадар из, е цун хьааьлар. Хьааьлар шуга. Иштта вай къаманца дистадар аьнна. Хьалха лелаш вола из экскурсовод вий цу чура, цо цун чулоацам хьабийца, хӀанз фу ха я из хинна, тахан из дег чура ца доалаш дагадоагӀа хьона. ХӀа, тӀаккха иштта хӀанз цу тайпара сурташ дага мел ухача хана аьле, из дагадоагӀа сона. Ший тайпара бар аьле кхоллам. Цудухьа ер дуккхача замашка хетаргахьа баха бус ба. Дала мукъалехь. Вай ха дӀахо дӀа мел йода, вайна хетий а, ам бакъда терко еш, цецбувлаш, хьаэца цох масал долаш, хьокхам болаш йоазув да вай мел бола йоазонхой. Цхьабакъда хӀара йоазонхочун ший-ший я оагӀув. Тайп-тайпара я. ТӀаккха тахан хьона вай къаьстта е аьла вувцаш хилара, укхун дунен вахар вайна ховш ма дий, мел хала хиннад, мел Ӏаткъаш хиннад, балха ваха моттиг йоацаш из халкъ кхийстарге ховш ма дий вайна. ХӀаьта а къоаламе, каьхате, доттагӀе болаш, салоӀам беш хьавенав-кх из. Цун вахар мишта хиннад хой хӀанз, укхаза цхьаннахьа, шиннахьа ба цун вахарах яздаь, хӀа, да. 43-ча шера ваьв из, 1943-ча шера. ТӀаккха вай къам эггара чоалхане йола ха я из, тӀом лаьттаб, Сибрех бага кийчбеш хиннабераш. Сибрех Ӏобахачул тӀехьагӀа соалазашца дӀахьош латташ, цу тӀера чувежа хиннав йоах цо ший лай юкъе вайна бер долаш. ХӀа. Цу хана денз из чоалхане, из никъ дӀабахаб ший ала гӀерташ. Хулий иштта? ТӀаккха дӀахо воккха хилча, из Даймехка хьалхарчарца цӀабаьхкачарех ва из. ДӀахо студент волаш, геттара зӀамига волаш, лаьца эггара лерагӀа йолча цу Мордове лаьца ваьлав из. ТӀаккха деррига бахьан хиннад цо ший Даймехках, Даймохк безар хиннад-кх. Ва Даймохк безар, кхы бахьан хиннадац. ХӀана аьлча, из зуламе саг хиннавац. Из цхьа Во тӀехье кхеягйолаш, во кхетамаш наха лургдолаш саг хиннавац. Эггара боккхагӀа бола цун лоархӀам ба цо мотт шаьрбар. Вай къаман мотт, иззал цо, хӀанз таханарча дийнахьа сона фу белгалде ловр хой хьона, из айса аьнна долаш. Тхо учебникашца болх беш да хӀанз цу юкъа. ТӀаккха оаха болх беча юкъа дукха тексташ хул берашта хетаяь. Цу юкъе е эшаш, вешта хьажача, гиренах хетаяь, баьстенах хетаяь, даьхенах хетаяь, моллагӀа йола тематика хьалаьцача, Ӏаьлий текст хул. ЧӀоагӀа хоза чулоацам болаш. Е цхьан заманца йисте, цхьан шера ханца йисте, иштта цунца ювзаяь, цхьацца дийнатий цӀераш, оалхазарий цӀераш, тайп-тайпара, цхьа ший тайпара. Аьла доккха бахьан долаш вай къаман юртий цӀераш яхаш а дар аз. ХӀана аьлча, уж литература чу хилча вайна кердадаха дийна йита атта хулаш. Вай лоам мел йолча юрта хетаяь, оздиге язъяь, кхычахьа язъяь яхаш стихаш я цун. Цигара, цига долаш дола хӀама суртдехкаш. ТӀаккха Ӏаьла духхьал поэт хинна Ӏийна вац из, суртанча хинна Ӏийна вац из. Ӏаьла ший зама язъяь историк ва дар-кх из. Духхьал из политически дар-м цо, Мордови ювцар мара кхы лаьцамаш лаьцад, вешта вай географи, вай меттаца дукха керттера вай лоархӀаш мел дола хӀамаш. ХӀанз таханарча дийнахьа вай моллагӀа хӀама лахделча, Ӏаьлийга ховргда ший. Цун произведенеш йийша волча сага дукха нах корадоагӀаргда, дукха пайда хӀама. Доахан хьалхалахка воагӀа гӀоккхас, йоах цо. ТӀаккха цу белгалонаш хьахьокх из малув. Из гӀоккхас малув. ХӀа, дукха наьна ховргда мичад из? ЦӀи ца хой. Бакъда, хӀаьта из гӀоккхас волга ховш да цу доахан доаржадеш вола саг из волга. ТӀаккха иштта цу тайпара дош хӀама дукха моттигаш я цун. Ший стихашка дукха, дукха, дукха хӀанз ядаш Магаска, МаргӀал, Фаьрг, Ана. Хьаэцал, ешал, хьаэцал. Еррига цӀераш я хӀанз, Ленг, ЧӀонг, е еррига цӀераш, Тушоли, Котам, ХьагӀ, Жамотт, Лай. Акхар эрсий меттала ераш маӀанаш деннад цо. Эрсий меттала ер фу яхилга да, ше мел яздаьча йоазонашта. ТӀаккха укхунна сона чӀоагӀа боккха мах хет, сона санна дуккхача наха. Мах отталургбий хьо аьнна хет яхе? Хет. ТӀаккха из доацаш кхы цхьа дешаш да-кх вай, вай массаза леладац уж тӀаговзанчаш, масала. ХӀанз кхы дукха да-кх уж тадж, шлем. Вай меттаца ца леладеш. ЧӀоагӀа дукха да Ӏаьлий цу тайпа дешаш. Нагахьа санна мотт кӀоаргагӀа бовза безам бале, хьалхара заман вахар мишта хиннад, цар лелабаь болаш бола гӀирс, цар цӀераш ха безам бале, Ӏаьлий кхоллам кховда ала йиш йолаш да-кх, деций? Из дукха пайда болаш да, цун кхолламга кхайдача. ХӀанз дукха ха йоацаш цхьан хьехархочунца къамаьл хиннадар тха Ӏаьлий хьакъехьа. Цо йоах, цхьа болх бар йоах шоай бе безаш, Ӏилман болх. Цу Ӏилман балха декхар хиннад дошлоргаш дӀакхоачашде, дешаш тӀадетташ. Ӏаьлий дошлоргача кхайдар тхо, йоах цо. Цу чу дар йоах чӀоагӀа царна сакъердаме хургдола дешаш. ТӀаккха ер кхы дукха, дукха, дукха укхун хӀанз а тхьовра белгал мел даь долаш дола хӀама дий, дӀаволалуш иштта хул, чакхвалаш иштта хул, из деррига философски кӀоаргал. Эггара чӀоагӀа хӀанз укхун гениальность кхыдар из белгалде хьо велча, укхун Ӏаьлий философи кӀоарга. Дунен чу чӀоагӀа кӀоарга философи я цун. Тхьовра укхаза цхьа стихотворени яр, хӀанз аз дукха хьога из. Берий ловзаргашка хьежача хов, йоах цо, царех къоаной мишта хургба. Берий ловзаргашка хьежача хов, царех фу къоаной хургба, йоах цо. Къоаной дувцарашка хьежача, къоаной гӀулакхашка хьежача хов, уж малагӀа ловзаргех лайзаб. Мишта йоах хьажал цо, вӀашка мишта дувзадир? Иззал шоайла цу юкъе боккха бувзам болаш, дуккха-дуккха дистараш долаш моттиг я. Из деррига вӀаштӀехьадаьннад Ӏаьлий. Ӏаьлий вӀаштӀехьадаьннад ше ваьха заман сурт гойта. ХӀанз иштта укх юкъе я Наьсарера автостанци яхаш. 9-лагӀа сентябрь, 1969-лагӀа шу, Наьсарерча автостанце вагӀа со, йоах цо. Тахан Наьсаре цо йийца автостанци Лариса яц, хӀаьта из цу заман сурт дагадоагӀаш нах ба. 69-лагӀча шерашка, 70-лагӀча шерашка, 70-лагӀча шерашка, 80-лагӀча шерашка, 90-лагӀча шерашка из автостанци иштта хиннай. ТӀаккха цу чу хьалха вай республика елехьа, республика хинначул тӀехьагӀа хинна сурташ да-кх ераш хӀанз. Ара делхаш мел догӀа да, хьакхингашка да боагӀаш тӀарш баьккха. Со хӀаманга вода тахан, сенга гӀоргва? Гире йис кхийтташ яа ба-кх оал кхайда. Со вовза безам бар цар. Сахьата тӀа хьож со. ЙоагӀаш яц са езар, йоах цо. Бакъда укхо йоагӀаш яц яха езар эггара тӀехье стихотворени хьачакхйоаллача хьа, йоах цо, Яндаре йода автобусе из. ТӀаккха укх чу хьачубовлаш бола нах, гонца цхьа къонах воал хьачу тӀатуллаш, гӀалгӀай герга кий йолаш, тӀаювхаш ингалсхой ӀажагӀа гимнастёрка йолаш, феринги сийна галифе йолаш, немций керзовый иккаш ювхаш. Из цу заман гӀирс ба. Къонахий мишта лийннаб хьахьокх цо. КӀаьнк, Сурхота автобус маца йода хой хьона, йоах цо. ТӀаккха цхьа зӀамсаг воал хьачу, из хетарехь со вовзаш ва, велакъ а жи, ассаламу Ӏалайкум кулг лу цо, сога ва Ӏалайкум ассалам хьалаайла со, Ӏаха. ТӀаккха цо, иштта со МагӀалбике ваха безам болаш араваьнна вар аьнна, цхьаькха цхьа моттиг яр са укхаза белгалъе ловш, из шоай кегийча наьха къамаьл да укхун дӀахо, цхьа йоккха саг йоал хьачу. ТӀаьнга кӀал боалаш нув болаш. КӀаьнк, хьо мича водаш ва? ХӀаманга водац, хӀана хеттар Ӏа? Мичара ва хьо тӀаккха? Яндарера. Яндарера хьанагӀа ва хьо? ХьоашалгӀанаькъан. Са шуччи Яндарера ХьоашалгӀанаькъанга. Тонкарга Мусост вовзий хьона? Вовзац сона, цун виӀий воӀага я са шучча. Маьрен вай СибрегӀа долаш яхай из. Укхаза цхьаннега хьежаш ваха хургва хьо, вахате, ТӀой-Юрта йода автобус маца йода хой хьона. ТӀаккха иштта тайп-тайпара нах, вай юртий цӀераш, нах шоайла деш хинна къамаьл, хӀанз со сай ниннанас лийннай дукха, ниннанас хьанагӀа ва хьо, кӀаьнк, оалар. Из хьанагӀа ва хьо, кӀаьнк, хьанагӀа я хьо йиӀиг яхар, из гаргало хоттар. Дуккха цхьа безам совбоаккхаш къамаьл дар из. Иштта из зама хьахьекхай Ӏаьлас. Цхьаькха цаӀ яр укхун «Вай ханара зоахалол» яхаш. Цу тӀа нах догара ухача хана мишта кийчлуш хиннаб, таксеца Ӏохар, из зама, хьалха ухар йоах цо мехкарий хи тӀа. Хьалха хи тӀа дувцар йоах зоахалол. ХӀанз иштта дӀай-хьай ухаш, бӀарг тохаш ма хиннадий зоахалол. Иштта из хьахьекхад цо. Цудухьа цун сов дукха моттигаш я хӀаьта, цун мел йола философи, цо мел баь болаш бола болх, эггара боккха бола лоархӀам вай къаман тӀехьале я. Из хургйолаш, берашта хетадаь цун дола боарам боаца стихаши, сиха оаларгаши, дуккха-дуккха Ӏаламах язъяь, аз тхьовра белгалдаьча беса, оалхазарех язъяь, кхычарех язъяь стихаши, стихаш, проза. Ховлий, довзалий. Ховлий, довзалий да, вешта цхьа чӀоагӀа иштта берий терко тӀагӀоргйолаш, сакъердаме хургйолаш. ХӀанз «ХӀетал-метал» яхар. ХӀетал-метал, метал фу да ховш дукха ма бий. Мишта текх хьо, мишта текх, хетташ ягӀа цӀен юкъе мажирг санна йола лекх. ТӀаккха цхьа безаме хет-кх уж мо йола. Хьа гойташ я из метал фу я, кӀезига Ӏа уйла йича, хьайоах цо из цу байташта. Ши антенна багӀаш. ХӀанз вай мекъа сага, сона хезад, боккхийча наха: хьатӀакхе вала, метал, аьле оалар-кх. Мекъа волча сага оалар-кх из. Мадина, хӀанз Ӏа аьларий философски я аьнна. ХӀанз хьачуяьннай кхалсаг. Хаттар даьд цо. ХӀанз цхьаволча саго ала тарлу: вай деш дола къамаьл да-кх из. Амма бакъда тахан дой вай из мо къамаьл. Тахан дий вай иштта? Дац. Уж мо моттигаш кӀезига я. Уж мо моттигаш кӀезига я. Цу заман хана вокзалаш а яц, цу заман хана нах а бац, гӀирс а бац, тӀаккха Ӏа яххача тайпара, Даьла ерам, вай наха деш дола къамаьл ма дий аьнна ала тарлу, амма бакъда уйла Ӏа кӀоаргагӀа йой. Ӏа кӀоаргагӀа уйла йой, вахара оагӀув юха тӀехьашкахьаллалца хьагойт цо цу заман гӀирс а, цу заман вахар а, цу заман хинна бола боккхий нах мишта ба а, кегий нах шоайла гӀулакх мишта леладора, деррига цу хӀанз Ӏа йийша йолаш духхьал цу дешаш хьагучадоаккхаш да-кх из. Дукха я цун уж стихаш чӀоагӀа. ХӀанз дукха вай «Лоаман Ӏуйре» яха журнал ма дий, цу тӀа со хьежача, дукха яц цун цу тӀа кепа теха. Со-м, бакъдар аьлча, цун вахара никъ байзачул тӀехьагӀа, цо лайна йолча хало хайначул тӀехьагӀа, уж а цу тӀа хилар цецъяьннай, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча, цо кепа ца тохийташ хӀама яхар. Из яхар аз, лира ханаш ма йий из чакхваьнна. Къаьстта из чакхваьнна ха. Цун тӀа хиннай уж лира ханаш, къаьстта. ТӀаккха хӀанз берашта аьларий Ӏа, тхьовра книжка оттадеш, тхо министерстве болх беш доахкаш, хьааьннача дӀакхайда, къаман мел накъайола ганз я из цо йитар. ХӀанз цо баь болх малагӀа йоазонашца по-устовски, эрсий меттала по-устовски баь болх, цунца нийсбе йиш я. Вешта хьажал, цхьан саго баь болаш бола болх, цхьацца наха Маяковский, цунца дистар дукха мегаш яц, хӀаьта цун тара хеталу сона из. Бакъда ший цхьа, ший так да цун. Цхьаннена тара воацаш ший так да цун. Аз-м нийсдергдар из цхьаннеца, бакъдар аьлча, сайга хаьттача. Цудухьа цар кхыча метта баь болх ях аз. Цудухьа ший оагӀув ший моттиг я цун, ший тайпара ва аьнна. Цун дуне ший тайпара да, цун кхоллам ший тайпара ба. ГӀалгӀай метта уллув английски мотт ма бий аз беш, хьийха-хьийхаб аз английски. ТӀаккха, йоах, аьлий кхоллам бувцаш цун, английски меттала йоккха хилар Ӏа цун стихотворени аьнна, дехар даьдар сога. Иштта со хьажа ма енгехьа, укхун уйла мишта я аьлча, цхьайола уйлаш хул-кх духьал гӀалгӀай метта чуйита йиш йолаш. А укхуннераш дунен йовзийта йиш йолаш я стихашкара уйлаш. ТӀаккха аз харжар саг яхаре. Аз дуккхача наха йиша, аз йоккха из Ӏоеша, хӀаьта аз цхьа дакъа дийшад цох. Ер айса ешалехь сона фу белгалде ловр аьлча, саг яхар укхун фу хьахьекхад. ХӀана, гӀалгӀай меттала еша аз? ГӀалгӀай меттала. ГӀалгӀай меттала. Программа гӀалгӀай меттала ма я. Из английски таржам даь. Ер саг яха дош, эрсий меттала со ер кхетаелча, человек дац ер. Укхо хьахьокх гӀалгӀай меттала, масала, саг ва оалий, деррига да, саг ва яхар доккха хӀама да. Саг ма доади оал-кх. Боккха мах ба из. Саг вац яхар, из цхьаккха тайпара сага доккхал халахетар, доккха човхам ба-кх из. Цудухьа цо хьахьекхад саг яхача деша маӀан доккха долга. ТӀаккха эрсий меттала укхун эквивалент сона корензар. Английски меттала дешаш дукха да. ТӀаккха цар дешашка хьежача, юха из духьал Ӏа хьайдолча беса саг аьнна, человек пайдана хилац, из дац из. Ӏодийшача дац из. Уйланца товш ма хила деза из эквивалент. Цига сона корадар дош human. Из human яхар гуманность. Из чудоагӀаш да из. Цу чудоагӀа сага са хилар. Мехкацара безам, цо лораде деза хӀамаш, сага син чӀоагӀал. Деррига дуккха-дуккха хӀамаш доагӀа. Син боарам лакха хилар. Эздел, гӀулакх, деррига чудоагӀа сага. Саго лораде мел дезаш дола хӀамаш цу саг яхача дешаца да. ТӀаккха иштта из human яха дош тара дар аз эквивалент. Из хьагучадаьккхар алехь аз аьлча. Саг, саг, фу дергдар Ӏа хье оалхазар хилча? Мича хетаргьяр хьона дикагӀа? Сигала хетаргьяр е лаьтта хетаргьяр? Мича бергбар Ӏа бӀи? Гаьна тӀа, цӀен тӀа, баь цӀийле? Мишта хетаргдар хьона из бохабича, боагабича, фуаш лочкъадича, кӀоригаш йоайича? Саг, мишта вахаргвар хьо, хье оалхазар хилча? Мишта вахаргвар хьо хье аьккха хилча, аьккха борз, аьнна дӀахо цун белгалонаш йоалаю, цу саг мишта вахаргвар хьо хье хьайба хилча, аьнна, цун мел йола халонаш ювц цо дӀахо. Саг мишта вахаргвар хьо хье хьайба хилча, саг фу дергдар Ӏа хье га хилча, саг фу дергдар Ӏа хье буц хилча, саг фу дергдар Ӏа хье хий хилча, кхера хилча, чкъаьра хилча, зунгат хилча. Саг фу дергдар Ӏа хье саг хилча, боккъонца вола саг, дегӀ долаш, дог долаш, са а долаш, кхетам болаш, хьаькъал долаш, безам болаш, фу даа деза ховш, фу мала деза ховш, сигале санна шовда мо цӀена а волаш. Вохалургварий хьо, лелалургварий хьо, бакъдар мара ца дувцаш, дикадар мара ца дезаш, хозадар мара ца леладеш, хьаьналдар мара ца деш, паччахь ца хулаш, лай ца хулаш, маьре ца хулаш, топаш ца кхувсаш, шалташ ца етташ, урсаш ца Ӏетташ. Саг мишта вахаргвар хьо хье саг хилча? ХӀанз из Ӏа Ӏайешаш, Мадина, цун мел долаш дола вахар дий, из хьа духьал эттарг цу дешашца. ХӀана аьлча, цу мел дола хӀама чакхваьннав из. Из мел йола хало ла а ловш, саг а волаш чакхваьннав из. Из моллагӀча сага атта вӀаштӀехьдаргдац. Дунен тӀа мел волча сагага кхайкарал да-кх ер. Деций? Бакъда. Мадина, вай мел дувце а, вай-м дийца даргдац Ӏаьлий кхолламах. ХӀаьта цхьацца дола дакъа хьоахадаьр вай, тахан укхаза хьо хьаяра, укх передаче Ӏа дакъа лацара, Даьла раьза хилва хьона. ДӀахо шоай балха тӀехьа аьттув боаккхалба шун. Сона чӀоагӀа дика хет из Ӏаьлий кхоллам цу вай дешара книжкашта оаш юкъе хьожа, из шоана накъабаьнна. Баркал хьона. Даьла раьза хилва шоана хьаехарах, Ӏаьла дагавохарах. Даьла раьза хилва. Хьамсара телехьежархой, иштта яр тха таханара «АргӀанара вахари кхоллами» яха передача. Укх передаче дакъа лаьцар яр кукурхой Шабазгарий Мадина. ХӀаьта оаха бийцар бар Хьашалнаькъан Ӏаьла кхоллам. Баркал шоана ладувгӀара. Маьрша дахалда.